Йышӑнкасси ял тӑрӑхӗнчи пӗтӗм халӑхран ҫакӑн пек сумлӑ уява ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул сунатпӑр сире. Тата нумай-нумай ҫул пулма телейлӗ кун-ҫул сӗнетпӗр. Уяв ячӗпе сире пурне. Огромные слова благодарности за то, что вы делаете на родной земле. В первую очередь здесь, у себя на родине, у себя на малой родине. Тавтапуҫ эсир пурришӗн, аннесем. Ҫавӑнпа та сире сывлӑх, иксӗлми телей, культура вучахӗ яланах ҫын пек ялкӑшса тӑтӑр, ҫакӑнта яланах ҫын пек ӑшӑ пултӑр. Хамӑр тӑванлӑха ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле лайӑх тытса усрар. Манса кайрӑмар тус, тус тантӑша, тӑван пӗтӗше.